Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi au ba ensera ke sekali tu iya nya ensera Kudi Pama tu menyadi. Nyadi ensera Kudi Pama tu ditulis ba bup Borneo Literature Bureau ke terbit ke dalam taun 1960-an. Nya alai iya dipekunsika aku ngambika bisi didinga kitai ke rebak dudi. Nyadi orang ke rebak dulu ke kala sekula suba ngena bup tu sida iya bisi macha. Nya alai cherita tu beketu dulu kelia bisi da tuai siku ke ngempung ba rumah panjai siti tu tadi. Dia da anak itu tadi parai. Nyadi kenu ko adat bansa orang nya tadi, anak ke parai nya sigi amat dengkah ba sentubung tang sentubung tadi enda ditumbak ka. Laban iya ditempara ka deh. Bisi tiang digaga ke orang dongkah sentubung. Nya mah pemarai anak tu tadi enda ditumbak ke baka pemarai bansa bukai. Lebuh orang ke deka ngangkatka sentubung tadi dah, dia da kenu ku jaku enda tau enda begenselan laban tu anak di tu rumah kira bepangkat nya alai enda tau enda begenselan. Nya alai tu rumah nya empu minta begenselan ke anak mensia. Enda benselan ke jelu nadai beguna ke jelu ke utai bukai, pia deh ku jaku. Nya alai pemilih mah ni bagai bagi anak mit mensia ke ka deh beguna ke ba menua nya. Oi lapa kitai enda ngayau mulau ngagai menua orang pia ku jaku. Ooh enda ku beguna nya, nya ukai rayat kerabat aku. Ngai enda enggai, segi bala kitai serumah. Laban nya kerayat aku enda patut kita enda sinu ke aku, ku lama udah megai kita pia ku jaku. Ukai sinu kena sinu nya ku reti nya menyadi. Laban nadai sida nya ka parai. Orang ke tuai enggai mega parai, orang ke biak mega enggai ga parai, anak mega deka sayau ka. Nya alai indu siku bisi ba menua nya balu iya bisi anak mit siku. Nyadi anak tu tadi udah ulih enggau orang bejalai. Nya ku iya udah tegar amat bejalai enggau orang mindah kulu kili. Lebuh orang ke nganjung bangkai anak tu rumah tu tadi indai enda enggau. Laban ngira anak tu tadi bisi akil sida sebilik enggau orang ngurus ke semua utai enggau orang ngatur semua utai di medum pia ku jaku. Laban aku tu nyenan tu dapat sehari tu nya alai aku ngarap ke di enggau orang ngatur semua utai. Pia ku indu ke balu tu tadi ngasuh anak iya ke lelaki nya tadi enggau orang ngatur utai da pendam. Em kenya ku iya cherita iya. Oh nya dus pengudah nya tadi lebuh orang ke ngereja pengawa da pendam dia da bala sida tu tadi ada beperening-perening pangan diri empu. Sapa meh ke tunjuk ke rumah lagi pia ku jaku. Enti tuai rumah nunjuk ke nadai mega orang ke tunjuk ke padah ke nya tadi. Nya alai datai manang siku. Dia manang lalu bejaku enggau tuai rumah. Tuai, laban di ke segi udah nyebut. Nya alai enda tau enda dikereja. Enti enda dikereja ulih ngudi hari, nya alai enda tau enda dikereja ka. Lebuh ninga jaku manang nya ke munyi nya, dia deh tuai rumah lalu nanya manang. Nih sapa ke patut dimanang. Nya meh bala bukai bepalik. Palik kiba kanan palik nya meh sida tadi telalu tepeda ka anak mit nya. Ke enggau sida gawa benung bema ke utai. Nemu amat ga anak mit nya nulung bala sida iya da menyadi laban iya ke nadai apai enggau dah. Duai indai aja ke idup. Nya meh indai tadi balu nadai laki agi. Nya meh apai tuai siku ada nunjuk ka. Nya ah. Pia ku jaku nunjuk ka anak mit nya. Nya meh bala bukai bisi nyenda setuju. Ketegal ke kasih ka anak mit nya tadi nadai apai semina indai aja tinggal. Tang menadai daya. Laban ti sida mantah nya tadi enggai ke sida iya ke dibunuh pia deh ku jaku ke genselan manggai ke setubung. Nama agi deh nyu dipandak ka cherita. Aaa dah tangkap da anak mit nya tadi nyu rauh rauh tudah anak mit tadi minta kasih ke sida iya anang nangkap iya anang munuh iya nadai orang sebilik enggau indai aku nadai orang ngidup ke indai aku pia deh ku iya. Ngiga orang ke mayuh agi tubuh ti amat enggai enda ngena mensia pia deh ku jaku. Nya alai, lebuh sida ke nangkap anak mit nya ari pelalu ujan. Tang sida enda ngibuhka jaku anak mit nya. Nya alai ditangkap orang ditanchang orang jari iya tu tadi menyadi kasih amat. Dia derekung iya mega tadi eii nyelembau kitai nyebut menyadi ada disayat. Darah mega peda dan sambur. Nadai pengelama sida ke ngereja ke utai dia meda ari ke kudi. Nyu bekilat utai nya dia. Nya alai pulai sida ke rumah kin ke mayuh orang ada ngenung. Salah kitai ngereja ke pengawa baka nya pia ku jaku. Nya alai nyu ngenang. Tudah indai ke terumah. Anti orang pulai bedau pulai iya meh orang udah pulai tu tadi anti anak datai enda mega datai. Datai siku ditanya anih anak aku nadai mega nyaut dudi kini pia mega ku padah orang bukai laban bela enggai madah. Datai siku bekenya ga tanya indai iya. Agi dudi kini pia ku enda nemu kini tunga iya tadi pia ku keda tadi enggai madah ga indai iya. Nyu ambis orang ke pulai ari pendam. Tang siku bela nadai madah ke iya kini ke tunga anak iya. Nya, nya utai ke nyadi menyadi. Nya alai meda ke baka nya dia da indu ke balu tu tadi iya lalu nguji nanya indu siku ke bebakih enggau iya. Nyadi indu tu tadi enggau orang ke pendam enggau orang berapi da pendam. Anu padah ka aku dini endur anak aku enda patut kita enda meda anak aku. Pia ku jaku nya meh indu nya tadi lalu mai tama ke bilik enggai da dinga orang. Dia da indu tadi lalu nusui semua pekara ke nyadi. Nya menyu nyabak rung-rung dah indu ke balu tu tadi ngenang anak diri empu ke udah dibunuh orang baka nya. Nyadika genselan orang ke ka manggai ke setubung. Pulai ari bilik nya tadi, nyu genap ke tujuh hari, tujuh malam udah ngintu dia orang ka muai ulit. Dia dindai tuai tadi berunding, malam tu lagi tentu orang deka berandau, pia ku jaku. Empai dibuai orang ulit nya malam ke nguan ulit pegila beruka muai. Nya meh indai tuai tadi deh ke balu tu alu berunding deka begiga ke pama. Aa deh nyau iya nurun lemai nya kediri ri ngiga pama. Nadai pengelama iya ngiga pama nya menyadi laban menua nya sigi bisi pama. Deh giga iya pama tadi datai deh rumah alu deh pegari ke pama nya. Perati ke chura baju ke kena tuai rumah lemai nya duduk runggut-runggut deruai bekenya iya ngaga baju. Tanchut mega bekenya gaga iya. Ngambi ke sebaka enggau gamal pendiau utai ke kena tuai rumah nya. Ada dipegari ke pama nya tadi besai pama empasan. No. Nya alai sepengudah ke tembu, lebuh orang ke baum malam nya kira dalam pukul berapa ti kitai ke diatu pukul sepuluh baka nya nyadi lebih kurang ke nya orang ke kandang kandang ka enda berandau semilan sepuluh ke nya. Nya meh indai tuai tadi adeng mai raga niti tengah-tengah ruai. Lebuh iya ke datai di tengah-tengah ruai nya meh orang nanya iya, Oh nama bai deh wai? Eeh. Ngemai uchu tu rumah, pia dek ku iya. Pu nyelai tu pia ku jaku. Datai ba siku tema bai wai eeh ngemai uchu tu rumah, pia ku jaku iya. Nya meninga dia ke nyebut semua orang ke betugung ngemai uchu tu rumah nya tu rumah lalu merak iya. Heh nama pap dek nya. Anang sengapa. Dini nemu orang mai mensia ngena raga. Eh kati ku nya bula peda kitu kah pia ku iya. Tada buka iya sengkabung. Mak nya tadi deh menyadi peda tadam kechit pama amat tang ngena gari ke sebaka enggau atur rumah. Nya bebala bukai. Tenyundat pampul ke nyawa diri empu ketawa meda pama nya tadi ke sebaka baka baju enggau tanchut ke baka atur rumah nya tadi kumbai iya anya uchu deh atur rumah. Pia ku sida iya nyundai ingat ke diri empu ke ngulit bala re dia ketawa deh engkakah menyadi sekeda. Nyu begau deh orang. Apo sebaka enggau atur rumah uchu atur rumah pia ku jaku ketawa ke pama nya maya nya ari pelalu kudi. Menua pen pajak pia mega malam ketambah agi men nyu petang tegayam nyadi nyu berenyang rumah sida pusit pusin keribut. Ada kudi dari mangka kilat guntur nyepar ngagai menua nya nya meh indu ke balu tu tadi lalu nerejun ke diri empu ari endur rumah panjai nya. Lalu tekala nya mega dinga ada betekeradak orang tubuh semua ada bebali nyadi batu. Pia mega rumah panjai nya mega lalu bebali nyadi batu. Au ha baka nya ku nya tadi laban indu balu tu tadi bebalas. Ke pendiau anak ke dibunuh orang. Nya meh ke tanda kudi pama nyentuk ke cherita tu ke bisi ditulis ba bup tu menyadi. Nya alai naka nya aja cherita kudi pama ke dibai aku bisi enda ke tangkan ajar kitai au. Haa nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.